La nuit, tous les chats sont gris. Tu vas devoir chercher dans chaque page le petit caméléon. Grisounet est un chat de gouttière heureux, agile, drôle, qui habite sur les toits de Paris. Bravo. Lorsqu'il joue à chat perché ou à cache-cache en compagnie de ses camarades, il ne se dissimule même pas, car le gris de sa fourrure se confond avec celui des toits. Ce jour-là, il descend au jardin public et découvre des félins élégants qui miaulent entre eux. Il y a là Mademoiselle Chouchou, Pompon Pimpon, Flocon de neige, Pomme d'amour, Snobby Snooby, Cole le prince persan et Susu sublime, la siamoise. Impressionnés par leur allure, leurs poils soyeux, leurs teintes variées, Grisounet les salue. Ils ne lui répondent pas. Pourquoi? Parce qu'il le snob. Parce que lui, c'est un petit chat de gouttière. Seule Pelote, la vieille minette qui somnole toujours sur le banc du square, lui parle. Les gens viennent de partout pour le grand bal des apparences. Grisounet n'en croit pas ses oreilles. Le grand bal des apparences. Mais le grand bal des apparences passionne tous les chats, les chattes et les chatons. Chaque année, on y élit le roi des matous. Ici, ce soir même, précise la vieille minette. T'as trouvé le petit caméléon? Elle désigne de la patte le miaou manoir, un palais raffiné aux fenêtres interminables. Grisounet bondit sur les marches pour observer l'intérieur. T'as trouvé le petit caméléon? Ouais. Écarte-toi, malotru, dit Mademoiselle Chouchou en gravissant les escaliers. Tu n'as rien à faire là, s'exclame Pompon Pimpon en poussant Grisounet. C'est ça? Oui, c'est Pompon Pimpon. Et lui? C'est Mademoiselle Chouchou. Oui. Et lui, c'est Snobby Snooby. Je passe! Et lui? Bah, c'est Grisounet. Oui. C'est Grisounet. Oui. C'est Grisounet. Je passe! Crie Snobby Snooby en lui écrasant la patte. Tu trouves le petit caméléon? Oui. Grisounet admire ces félins magnifiques, mais il n'aime pas qu'on le traite mal. Ça, c'est la vieille chatte du banc. Il retourne vers la vieille minette du banc. « Comment me trouves-tu ? » ?»« Fatigant, tu me réveilles tout le temps. Selon toi, puis-je me présenter au grand bal des apparences ?» La minette en trouve ses yeux dorés et le contemple. « Tu danses très bien, mais tu manques de couleur. Eux sont des chats chatoyants, pas toi. » Pourquoi pas toi? Parce que lui, c'est un petit chat de gouttière. Ah. Okay. Grisounet grimpe sur un toit et frappe à la fenêtre du peintre qui travaille au dernier étage. « Veux-tu me prêter du maquillage pour un bal ? Je dois me transformer en chat chatoyant. » Devant le miroir, Grisounet s'applique du rouge, du bleu, du vert, du rose, du jaune, du marron, du noir. À la fin, pas convaincu, ouais, orange. Pas convaincu, il demande au peintre ce qu'il en pense. « Bravo !» réplique-t-il en riant. « Tu as bien réussi ton déguisement de perroquet. » Tu l'as vu le petit... ouais. Petit caméléon. Ouais. Un peu inquiété par cette remarque, Grisounet entre juste à temps dans le miaou manoir. La nuit est tombée. À l'intérieur, la lumière brille. Une trompette retentit. Le défilé commence. Un orchestre de chats de gouttière, amis de Grisounet, interprète l'air qui convient à chaque concurrent. Mais quand Mademoiselle Chouchou monte en premier sur l'estrade, les lampes s'éteignent brusquement. « Panne d'électricité !» annonce l'organisateur. « Tant pis, on continue. » Mademoiselle Chouchou est déçue de cette obscurité. Oui, c'est l'organisateur. Ah, je sais pas comment il s'appelle. Qui verra comme elle est belle? C'est Madame Chouchou. Madame Chouchou, elle est là. Tu as trouvé le caméléon? Et elle. Lui, c'est l'organisateur. Et elle. Super. Elle se pavane sur une musique langoureuse. Seulement, sans éclairage, le public ne voit plus que sa silhouette. Elle devient grise, sans plus rien de remarquable. Même chose pour Pompon Pimpon, Pomme d'amour, Flocon de neige et tous les autres. Réduits à des ombres devant la fenêtre baignée de lune, les chats se ressemblent. Le public bâille, s'ennuie. T'as trouvé le petit caméléon?
Après Susu sublime la siamoise, voici le tour de Grisounet. Il chuchote à ses amis de l'orchestre. Un morceau joyeux. Puis il se met à danser. Enfin du nouveau. Le public se réveille et applaudit sa souplesse, sa fantaisie, sa grâce, ses incroyables acrobaties. Grisounet ne s'arrête pas là. Tout en se trémoussant... Oh, il fait nuit. Il utilise les fleurs. Parce qu'il y a eu une panne d'électricité. Où ça? Dans le spectacle. Ouais. Il utilise les fleurs des bouquets pour changer sa silhouette et faire des ombres chinoises incroyables. Le public s'émerveille de ces transformations. Il garnit sa tête des décorations qu'il a prises sur les chapeaux. Il achève son triomphe en accrochant des plumes autour de son ventre, ce qui lui donne la majesté d'un paon. Sans aucune hésitation, on lui décerne le titre de roi des matous. Tu l'as vu, le petit caméléon? Le matin, lavé, lissé, il descend remercier Pelote, la vieille Minette, de l'avoir encouragé. Elle s'étonne quand même de sa victoire. « Tu es un chat formidable, Grisounet. Mais tes concurrents étaient très beaux. Il y a eu une panne d'électricité la nuit, tous les chats sont gris. » Ah, bien sûr, les apparences ne suffisaient plus. Les autres se retrouvaient à égalité avec toi. Or, toi, tu es gris, depuis toujours. Je te félicite, Grisounet. La nuit, quand tous les chats sont gris, tu as su montrer les couleurs que tu avais dans le cœur. Et pourquoi? Et voilà. Tu as trouvé le caméléon? Oui. Je vais regarder ça.